Pacific Ocean le Indian Ocean along chol mun poimo tak tak ta thlun zom tu South China Sea hi China, Philippines, Malaysia, Vietnam, Brunei le Taiwan ten ankar che tuifin riat kong poimo el khen tak mai ania helai tuifin riat bial square kilometer nuai somthum panga zeta zaw hi khowela tuifin riat kong poimo le man tangkai berte zinga apanina din mun hau phangat ani hialani kumtin hian tuifin riat along vei wak mun thuma thena mun khathian an pal tlanga ngai ni in sum don na kong poimo lutuk ani boka kumtinin helai mun paltlang hi sumdon na lamthil $5 trillion vel chu achemup mup renga chut ani bok hei mai hi alani lo cheu helai mun leilung hausak na turulu tuk tak mai te hi atu te tan po hian chil tipu tham ani tlata natural gas cubic feet trillion zani somruk paruk le oil barrel billion somni pariat vel bor chu helai mun hian apai pon tela chut ane US Energy Information Administration in achu danin China in oil lamchi alaglu za somriat za chuan South China Sea hi Malacca Strait kaltlangin apaltlanga South Korea energy supply mun thuma thena mun ni zatin apaltlang boka Japan le Taiwan energy supply za somruk zatin he kong hi anzo nge nge atul bok India tan po helai mun poimo na hi anep chunglo India trade $1 billion zan hi hu zet chuan helai mun hi apaltlang kumtin velo theilo bok ane hetiang khopa kong lun le poimo natural resources nga turu lutuk bok si ani awang hian helai tuipui netu ram China Vietnam Taiwan Malaysia Philippines le Brunei te hian South China Sea hi tanei antum tham vek maya chung zinga apalian ber China hi heng ram tereu te tan hi chuan han el phak le dan rol ni thin heklo le ani ho kara hian avok lalen lur mai ane a el pui ramdang te hian han king song phatur an omiang lo awang hian adu duin ma ala a theito pin lo do dal tum ve thin ma se sai pui kallai chu uitang baudin rol ani thin silo an beidong mang ang chuan khothang ram thil ti thei US an pun le lo thei ta thin lo ane US line helai mun poimo le hausakna na men lo in che khol na hi khowela ama ter phatur ramzinga pakhat khochak paliam China in an pumbil ngut bik tur chu ngai ngam bik heklo le atopa chuan aloin rol le nge thin ani hi heti lai hian China chuan South China Sea chungchanga US loin rol hi angai theilo hle a South China Sea chungchanga hian US in engma soive tur anelo te alo tiku kuk to thin ani kha nikum lama India in South China Sea chungchanga tongkam aron nei ve zeu po kha China hian ala lungrun hle a India chu longoi mai turim akhak hial ani kha hetianga South China Sea chungchanga China thik thu achiat lur mai chan hi kan soi tong khan achan bulber chu adu am wang ani bera adu am na hian khuwa amu tir lovin a chhehvela khin tham lo ram tereute te po angur reng mai ane soi to angin South China Sea nea omram te chu helai tuipui hausakna i da wang hian anin musakhi fo maya Indonesia China le Taiwan te chuan he tuifin riat mar chaklama om Natuna Island chu anin chu viau maya Philippines China le Taiwan ten Scarborough Shoal lam aloin chu vea Vietnam China le Taiwan te South China Sea khothlang lama om Spratly Island chungchanga an thu ain mu theilo boka Parazel Island lama ni se China Taiwan le Vietnam te aloin the thu reng mai bok nen atoi zong soi chuam helai huam chung tuifin riat le thlir kar chungchanga hian Vietnam China Taiwan Brunei Malaysia le Philippines te hi anin ngir ngau reng ane heta tanga chiang takalang ta chu helai tuipui vel in chu na boru ka hian China hi aser zinga me ang maya tel vezel om chun ani a China tan hi chuan helai tuifin riat kong hi apoimo em kherla taka asum don le thil chok lu na nar ber ani pialama hian
aram ven himna konga po helai tuipui tluka mun poimo hi om chuang tat lowa a nuclear submarine te tan hlei mun biru le tan mun tha ania wang te le atan chuan natural shield ani bera wang hian China tan chuan alen na le achakna mathea khopmulo le ka chet lak mai du na thinlung te po alo puyang lo thei lo ta thin ati thei ome ti chuan China duam na le masial na chuan achakna ma chuanin heng lai tuipui bora thler kar in chu neu te chu a control ta miam maya dan le dun a poisa lowa a thenom ram te po amai za chong heklo a duam na chuan chin lem a nei lowa a bak zel du bel na chuan a khat chho zel ane a chang le thler kar te siam chopin chunga te chuan long sipai te abun thul a to pa phei chuan ama thu in 9 dash line aron siam chop le ta he 9 dash line hiam Paracel le Spratly Island in zomna lai te chu a huam veka a chan po heng lai vela hian oil le gas te thahnem tham tak oma anrin wang ani ber mai kum sang ni pakwa a phei chuan South China Sea 9 dash line tia avo huam chung he tuipui chim le chak lam mel zatam taka zaw chu China tuipui huam chung ani e ti in a ke pui sa hole ta bur mai bok ani hetia China in align siam chop ron rina aram chung tuipuya aron chal ta mi mai hi dan kal ani a chan chu United Nations Convention on the Law of the Sea UNCLOS phalchin pela aron involvang ani United Nations Convention on the Law of the Sea in dan azama chuan tuipui kam coastline zai atanga mel zani chin hi exclusive economic zone ani hemi chung hi chu khoiram point an paltlang thianga amai ro chu hemi huam chunga natural resources zong ero atuipui nei tu chanpual bek ani ang tuipui kamatanga mel som pani chin ero chu atuipui nei tu thu nei na hnuaya a ompum hlum vek thungang ti ani hei hi China hian nasa taka bo che in zau taka invalin 9 dash line tia vo in mel zatam taka zau chu aram chung tuipuya aron rin lut ta ani hei mai hi alani lo le ngala Center for Strategic and International Studies CSIS satellite thalak atanga alandanin heng 9 dash line huam chung thler kara te hiam China chuan asipai te abuna thlona tum theina turin runway te siamin longchol mun te adina radar te thlona ka thlakna anti aircraft gun te le ral thuam dang te po abun ngal fur zel mai si hei tak hian US mit atimim talo theilowa South China Sea hi international water ania helai huama thu nei na po hi United Nations Convention on the Law of the Sea UNCLOS siam turania China ni lovin aron ti veta sak mai ti chuan tun thlengin helai bora hiam US le China te chuan boruak an nei chhota deu rang mai chu ani hi athu rimin communist lalram China hian athenom ram te hi ngeloi anei barlova hei hian khochak ram te zinga thil ti thei ber nia midang te hi chu ra be atumna hi atilang chiang ema East China Sea le Yellow Sea la North Korea South Korea le Japan nen anin the thu renga India fachuam pakhat Bhutan taknial po azar boy pe zunia khochak ram te zinga ama ter phatur omchun India nen po an boruak atang le reng ani hi tu naya po India ti boy turin Nepal mong a hiata Pakistan la ve thlem chungin ral thuam le thil dangin athuama India fachuam pakhat Bangladesh lamlani se chuti bok India hualvel tu ramte hiam India tan Buaina an thlen theinan anril ru asu kwal sak vel mek reng ani